Картоев уғаа сіліг чирде орныхча, хости улуғ ис суғ ахча, ибіре арығ, тағлар. Ырах нимес тайға пасталча. 2 километрге сӧӧ тартыл парған кічіг аалда пу кӱнде 23 тӱнек халған. Хаҷан даа тізең, аалның полған на туразында кӧп палалығ сӧбірелер чуртаан. Ол туста Картоевта пасталығ школа даа полған. Пу кӱнде пічік хоостыра прай 39 чуртағҷы саналча. Иң улуғлары 80 час ас парған ікі ууҷа. Пірсі Илбек Ада чаа араласчызының ӧкіс халған ипчізі. 2013 чылда Картоев республиканың кічіг паза ырах аалларын хайраллир паза тиледер программазына кірген. Олох чыл аалда чахсы саринзар алызығлар пол парған. Палаларға детский площадка ит пиргеннер, хандыра мағат, городта даа андағ площадкалар чоғыл. Кирек полза, мин кӧргем, ӱнеттең кӧр чӧргем городта. Ну, свет ит пиргеннер, свет полғанда мағат полған, ниме, кізілер атархастаңнар, сілердің городта чілеп свет кӧйчет. Мының алнында суғ чох полған, ікілер километрдең хапчабыс суғды. Ам суғ ас пиргеннер, мағат. Чуртастың мындағ чахсы оңдайларына читкенде, орындағы чон уғаа ӧрінче, че пӧкчең сурығлар ам даа пар. Халғанҷы 2 чыл аалның чалғыс орамазында чарытхы кӧйбинче. Пу кӱнде тізең, кічіг аалда олғаннар асхынах нимес. Ікі пала пастағы чыл профессия алча, пасхазы ӱгренҷілер паза школа чӧргелек оолағас хызыҷахтар. Кӱннің сай оларның чолы хонҷых класстағы школазар паза олған садынзар салылча. Иртен иртӧк автобусха сыхчатхан олғаннарны хысхы туста чыплама харасхы удурлапча. Чайғыда даа харасхы харалар полза, маллар соонҷа кӧрерге ниик нимес. Аалдағы чон тізең ӧӧнінде мал ӧскіріп чуртирға кӱстенче. Піс, ниме, фонарикті ӱгрен полғабыс уже чӧрерге. Свет чохта, но мидер аны паза мағат нимеге кӧмес ӱгренібіскен полғабыс, а мағат ниме чоғыл ам, пазох фонарикке кірчебіс. Халғанҷы чылларда Картоевта пір ле тура пӱтпеен. Пір фермер, кӧп мал тутчатхан чуртағҷылар парлар. Палалар ӱні аалға чайыладыр. Аннаңар пу аалның таңдағы чуртазы полар.